Dwi'n ôl fo'r ffermwyr ifanc a mae yna drespasu. Allwch chi glirio'r llwyfan, plis? Mae yna gystadleuaeth ar fi. Mae'r dyrnod yn mynd yn wath ma. Siwy ti? Siôn Medway. Ti'n o lew? Very good, ti'n iawn? Be ti'n ei fan hyn? Wel, dwi wedi cael yr anrhydedd ydi. Mae yn anrhydedd i fod i beirniadu'r Generation Game. Felly, rhywbeth bach yn wahanol, ond gewn ni sport fi siwr. Mae'n arwydd o'r amser bod ti fel funed. Ni wedi bod yn gystadleuwyr a bellach Yn beirniadu. Ma ti, ni'n mynd i fod yn eistedd yna'n meddwl, dyddiau da, ynddo fe? Mae'n tough job beirniadu'r ffermwyr ifanc yma. Dwi ddim yn rhwydd, a ti'n bod beth, sut ti'n neud y dinan ar y llwyfan mynd, yn jwmpo lan y lawr yn mwynhau, ti ddim yn styried fe mor chaled i wei nhw. Felly, mae'r cilch wedi troi, ond na fe, mae'n anrhydedd fod mae'r mudiad mor gryf a mae wedi bod eriod. Yn sicr. Be sy'n gen ti yn y ces ma te? Ni'n meddwl ti'n ar holidays? Rysman holidays o iawn. Dwi wedi paco'n barod. Ond allai beth dangos i ti? Dere ga pip. Dere ga pip fan hyn. Bachcian, bachcian. Wnes ti hwnna? Be ti'n neud fo hwnna? Son, wedi bod mas o cymrych o blaen. Alla gweld pam. Dwi'n unig a gweld beth sy'n fewn yma. Lly di ddangos i fi, be di'r gamp? So, na beth yw'r ein yw'r nwyddau sydd wedi cael ei ddefnyddio dros y blynydde yn rhyw berfformiad ar Golden Oldies yw'r thema leni, wrth gwrs. Felly, beth wedi cael ei ddefnyddio dros y blynydde? Lot wedi cael ei ddefnyddio ar llwyfan, ar soffelli. So, mae rhaid i nhw, un yn nhw, i actio mas beth yw'r eitem sy'n mewn fan hyn a dyfalu beth yw e. Felly, actio hwnna? Ie, wel. Actio hwnna? Ie, wel, ti'n mod. Dipyn o her. O'n i feti dod o rhywbeth gwaith. Dwi'n falch nes i ddim, mae'n dal yn bore, Siôn. Fi'n cofio cael o Jim Davison a Jethro a Generation Game. Allwn ni fod, falle. I di fod yn Jethro newydd. Oh, I remember. What happened was. Ti'n dal, neu dipyn o comedy hefyd. Ta mae bach mynd yn yma'n co, ond mae bwyd yn mynd mor brysur. A mae amser yn mynd mor gloi, felly mae'n neis dod i wneud rhywbeth fel un, mae'n rhywbeth gwahanol. A mae'n rhoi rhywbeth nôl i'r mudiad ti fel funed i gael cymaint ono fo, mae'n siŵr. Na beth yw i, ti wedi gyd i elwa mewn ffordd mas o'r mudiad, felly mae'n fraint i fod yma a enjoyo'r sioe o hyd. Ti'n aros lawr heno? Sa'n gwybod, sled ti fi? Mae yna draffic ofnadwy fi nos, falle fi rai ti aros gysgu yn y car neu rhywbeth. Bunk beds a ti? Mae gen ti fys yr ole, dos bosib. Ffeindiau rhyw gornel ole. Diolch, Siôn, a pob lwc fo'r berniadu. Neis i weld ti. Diolch.